na bach o werthin. O, na, fi 'di golchi wallt, chwa. A fi ddim byd gyda fe gwbl. A ble o'ch chi? Gal, nage, gadewch i fi, na gadewch i fi esbonio i chi bobl gatre, viewers, nage y gwylwyr, reit, chwal? Beth wnaethoch chi a fi? Beth wnaeth... Eh? Bobl Cwm Twrch, chwal, fi o Gwm Twrch. Wel, dim quite yn Cwm Twrch, mo, jyst tu fas i Gwm Twrch. Anna bwys Woolworths lan fyna. Ac, ie, ddim yn bell iawn o'r motorway. Ie, o na, na chi beth arall, jiw, jiw y motorway. Chi'n cofio llynedd? Chi'n cofio Mrs Windsor llynedd? Na, o, ch'mo, aethon ni ar trip nawr, right? Trip o Gwm Twrch, ni ar trip nawr. Ni gaethon ni, o, chi'n cofio mynd? Jiw, joio ni, do fe? O, so mo chi wedi cyfro byth, ydych chi? Aethon ni ar y trip i nawr, trip Ysgol Sul, chwel. O, trip Ysgol Sul, reit, o Gwm Twrch, a na, clywch ma, ffindo ni'n hunain ar y motorway. Right? A goffon ni fynd bob cam lawr i Llundain i droi rownd. Right? A diolch, dim ond i Borthcawl o'n i'n mynd. Wel, wel, o'n i'n meddwl eddi nawr, o'n i'n meddwl heno nawr, right? Cwm Twrch i Gardydd, o'n i'n meddwl one easy hop. Chi'n deall? Dim siwr lwc ar lot dim yn hyn. Right, dim o gwbl. Na, erbyn i gael Mrs Windsor mas o Lamb and Flag, oedd hi'n rhaid. Jiw, jiw, ma hwnna chi tanco, di. Ta beth i, aethon ni nôl ar y bus nawr, reit? Chi'n cofio, o'n i nôl ar y bus nawr, ac o'n i popeth yn mynd yn a canu, o, clywch ma. O, fuon ni'n canu, do fe? Jiw, o'n i fel y Luton Girls Choir, o'n. A ganon ni bopeth lawr o Bryniau Caersalem, reit lawr i Tie a Yellow Ribbon round the old oak tree. Ag o, can, o'n i'n canu mynd yn lyfli, ch'mod, ond no, rhaid i fi ddechrau to. Oh, yeah. Stopwch y bus, mi ddeu. Fi moyn mynd, mi ddeu. Wel, jaich erioed i chi yn mynd, wedi sydd yn lawr chi. Na, gwg gobeithio, mi ddeu wedi ni. Ch'mod, gaethon ni stopo, rydyn ni erbyn ni, wel erbyn ni, o'n i gyd yn moyn mynd, o'n i gyd ni. Ch'mod, ond gaethon ni whip round wedyn i ffindo cinogen. A dim ond un ffindo ni slwch, un, ond shifto ni'n oreit, do fe. O, rwy'n yn dala drws bob tro, ch'mod. Na, wel, ta beth i chi, fi oedd yr ola. Fi oedd yr ola nawr, reit? Ag, o, clywch mae ethon nhw, do fe? E, do, pidwch o werthin am yna, fe nawr. Dych chi werthin o, ethon nhw a'i ngadael i fyna. Ngadael i fyna. O'n i'n eistedd fyna'n jacôs, reit. A fe guodd y drws arno i ferch. Clunk, clic, o'n i mewn na. Oedd ddim stop, nagodd. Erbyn fi ffeito ni'n mas, o'n nhw wedi mynd, oedd y bus wedi mynd, oedd y bus wedi mynd, a fe fyny yn Port Talbot yn defenceless. Defenceless, clywch ma. Fel ddetho i, e, smo chi'n poeni dim fel ddetho. Ond wedodd chi'r un peth, hitchhiker. Na, we, e, o, clywch ma, a getho i experience. A bach o werthin. Na, fe stopodd un driver, reit, a mae fe'n dod i ben mas o ffenest, mas o ffenest y car. A mae fe'n gweiddi, "Show us a leg, darling." Right, wel, wedes i gyda ti, yffach o siocs o'n i yn, i ddangos i, wedes i.